Self Help Council along ta cherap si ilitum het pi amei pi. Non abang ke keklem kedam neli Central Committee neli keklem tung lain lo, Central Committee keklem lo, lapen havar amei kedo-an vang-etji, lapen havar amei pen nangtang, nang an do kevang kati, pen neli kacharli pen chenglok kati pen chenglok, along along college kacharli pen chenglok, chetong ji. Non an havar amei pulote aningkanvang vang-et, angkevet, angkevet roko. Song open kati mo nangtang pulo nangtang. Lapen Biswanath district, Kamrup, Morigaon, Meghalaya, Alipur, Cachar, Nagaon, Hojai, lapuson si Karbi Anglong pen, Jogimra. Karbi Anglong pen nangtang, an konat ma, kisi ta seng dam. Kadokave pen ta lang. Si kenai ma ke kisi kedam, kadokave keklem kedam, an income amei atum keklem kedam, mo, neli income issue na ko hi, income amei atum aphan. Neli pini an ketik no abang ke, income amei keklem kedam pon abang ke, prai 95% kedam. Jadi 5% ke neli ke ada mang tang tang. Lain lo neli labangso alam pinang kan abang ke, income amei, nang labangso Indian President 17 January, laso along, ini kan kami akan di anak apa, Karbi Anglong rat, et, klar et, sabjin pen, ilitum bangso along ilitum pachun ponji alam tangte, ilitum ini sebagai ilitum angbong kechokche kelele kechepakem seroi pen, bidi soni kecheseroi pen, ilitum korona kechun dilo, lapen kechun si ilitum angbong mangkala lo, rong aje sek, rong aje aklam along kevang ahut, kedo-an a-Karbi arat Karbi Anglong arat sita. Methang methang arat coaching nang. Nang yang kalau nang di masih di amai kita. Alam. Non bangku kamu mai. Tang adet pen ke lake Laos do, Ghana do, lapen Cambodia do, lapen Myanmar pen do. Kebok sila. Myanmar, lapen Vietnam, lapen Ghana, lapen Malawi, Ethiopia, lapen dan international student pen do. International student atum abang ke list nangpi abang ke do, lasi laso ateng pen non confirmation abang ke exactly longlelang, lasi pini pen abang kong pen mail long, laso ateng pen kadokave laso apor dak culture aphuthak nang study do, ki atum aning hang do, lasi ini message WhatsApp nangpi-o lo, lasi dan confirmation nangpipe, lasi press media jongsi mo alangtum vang lote press media meet sitame doji, alang apor ateng pen. Nang alam abang ke, asap o penang am laso official klem doche. Asap o ba official. Adim, adim ke nala asap. Adim ta mo thik ko. Lasi la mo tarik ko. Aso. 21. Aso da official la mo torong. Alo torong ko angdung piti. Angdung piti la mo. Closing ceremony ke der chat lang. Asai angdeng chedeng ke la mo kachunri pan pan ga kachunri ga. Lasi kachunri ko alo jasa pen pen tu lo. Lasi aningkan man mas theklong lo, kangri kangkang, pulo tangte, ube ki bung na. Alang ke sat ningkan thomkep, ningkan thomkep, ningkan thomkep, ningkan thomkep, dan nangkachimong chingchita theklong di. Sini, ikut ni adi so yang mana cuma si pati krim manggalan lo. Si ube kimi adi so yang. Suruh suruh aja para. Kapabeli aja kan ke nang boli kumpul nang serap. Jordan ini ala ke, so, masih kan tu ya, gila. Chethan lo. Tapi lake, yang itu angbong, masih. Anu terang ni. Kejor atum kechonghu, kenam ke kejor atum kechonghu. Mana kejor kechonghu atum kan na kenam kechonghu, kechonghu man chila man. Kita tuju. Ko ladak, le jun dia tang tang pun lagi ko wang, kita lagi. Belum lihat tiba-tiba. Lalu kan, no? Kachunri lo, non batai bante. Sertalin, kan pocket icho. Apotsi di Karbi atum ajutang jubat akengkam kan pocket nangpleng an ke Karbi akhei atum ke, mane lason hem lupan, ke keklang ke mana ke, anu pin lo la mane. Mane ke se central committee atum, mane reception committee atum, mane volunteers atum, ba mane market asap atum ko lam tadi. Labe Karbi akhei, Karbi akhei pu tangte, kelang atum ta kelang lo, media atum ta kelang lo, kekan kelun atum ta kelang lo. Dak sub committee pen kacherap lo atum an ba KCS tang asom kacherap lo atum an ta Karbi kachipot atum an kelang lo ke. Arpu dolo pusi ke atum an chunri lo. Si methang self discipline, self control abang si kenangpo abang si. Kachunri kangtung lo ba kachunri ponlo. Sai ponpo la ta kelang lo, ta kangsai tame koson lo. Chingkong alam tele ro tipo si, anta chingkong dudu ta ni hang hida tipo si ke, kini lo po ba ke tu po. Sen ba he. Te kangsai po te radang lu pa ya. Si, ya ta por ta wi po la, sila wi ma ke. Yo, laso masi, tame lahelo self discipline lalo, ba nangtum theklonglok tame, nangtum thanlo jor nangri kori, ba lason cheprang ri, ba bang ni lo. Labang ke pin tame, laso, anu tin moral police, policing ba koson hadi ho. Laso Hemphu saja lu, Hemphu lampo. Nangli ta Hemphu lo, mane nelitum central committee ba reception committee, ko mane volunteers atum han ko je. Nangtum ta puno jokje, jori, klemri, ko bang ke. Anu tin Karbi ta, harong mengewang bang ke, ningje milo la bang ke. Yo, laso. Today, sir, non bang ke nelitum additional bang dilo, ko tema, non bang ke tongsekot bang dilo, dan bi nang nangkok alam sita pe, chini nang, chinilo nangtum pen cases tum clarification tame nang clear lo, lapen nang phan lo. Volunteers ke haladak tame bidam department do tum same hadak one same itum electricity department pen chenglo, hadak ta me lang nangkok-i tema. Water supply committee ta ne emergency non to dak meeting do lo. Haladak bidam po non ne methang masi non alomso kije hadak survey damji aphan ne damji. Lapen non adu abang ke Taralangso abang ke lahelo je eco friendly laso kevanji aphan itum plastic bottle abang aphan pa use damji aphansi. Totally Taralangso Karbi People's Hall along mane kebenji aphansi itum already pini pen nangtum media hoi same nangpachinilo. Water bottle si abang ke pa use longlelo. Laso adim along abang ke nelitum tongsekot along tin tame nangtum theklongji lang kebi tim bi krai do nangtum dak Taralangso along nangtum theklonglo. Jate je itum dak pa use longji market along along restaurant along food stuff do-an ta pa use longji kopi pen lo kove aphu. Apen la plates selam pen, lapen glass tame, paper glass pen, lapen spoon tame hala kove aphu pen keselam, spoon pen, lahai pensi, oh, pensi nelitum, an pen bor-i pensi, laso awareness, eco-friendly kevanji aphansi kabor-i. So that Taralangso along ke it will be a clean place, mane hygienic pensi dak dopo, make Taralangso Karbi People's Hall green. Kata jersey basonsi itum bi thekthe, preserve thekthe, laso pollution polluted pen itum thek thekthe. Itum bor-i pon nang pusi kamatha, lasi nanglitum media hoi tame nangcherapdun nangpo. Jate je laso lang abong abang ke ke-en-edetji aphansi nelitum ta an pen kabor-i aphansi nelitum reception committee hoi ta bor-ilo. Kaiteng. Kaiteng. Kaiteng lo, hala ke, hala. Jadi, bilo ke 4 PM pen hala, rock band ba, sini la, singer katu itu. Hello. Aphan si hadak abang ke pon. La ta pon. Bila je pula la, the tumi, la, pu khan lo, president of India abang lo, la, to protocol do, security protocol do. Halaso ateng pen amatsi dak pado dak. Kali ke daksi pado. Daksi pado. Pado amatsi halaso ke chinine ako ke kachesik lo. Laso ateng si laso date ta pilap lo. Stage ta asonsi klem lo. Tame president ke lake date India date ason ke klem ya president. Ata blue book do, security protocol do. Laso security protocol ke aphrang pen pachini ko mata. Kira ke secret ahormu jade. Non last minute asi nangpachinilo lason. Itum situation kedo ye, ya dino ke ko-an ya peri peri abang ke. Mobile pulo dak kita pu president pulo bisa bisa ta dam longle pu non pen lo. Lasi laso abang dokok ya ni masi ponangkok lahen. Kai hak tum ya question raise thu je president damjui pen aphi pi pon dak bang te je. Lata problem abang ke lata clear lo. Sound system ladak rock band aphan mani pute ladak 14,000 watts sound system. Ka fitting aphan si 48 hours nangji. Hadak president damjui aphi 17 damlo pute 18, 19 arni anbak si halaso sound system dak sound check dolang. Sound check dolang na fitting unji. La pute dak apor dak apotsi lai boy hadak fitting na pen po pak le bang tame bang. Sound check chokpo anke aso abang ke namnung apotsi chevan dulu dak lamthe abang ke. Phu parting yang parting laplo. Kosonsi me ma pi ma buta me. Ini ada apotsi normal. Lasi muri to hak impression son pi je Karbi Festival abini polong ni dokok bahar agak pon den lang abang kali. Only hala rock lo hala Bollywood singer atum aphan kevan aphansi pon chot. The rest a competition. Kaike ateng zonal pen kevan atum an.